Hai, rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Anga da·al dokanchi re·angaha bostu ra·na. Iarang angni bostu ra·paka. Te·ran. Iarang angni bostu ra·bapa. Anga da·o arrange ka·genok angni bostu ra·baparangko. Ia bosturangko anga ra·baha da·o. Iarangko arrange ka·genok ka·sine. Sabon. Iaba sabon. Auani. Ia biscuit. Iaba biscuit ong·a. Ia do·chi. Iana da·ororode bang·e ra·oba namja, ding·ani gimin. Dakemang anga plate gnisan ra·baia. Ia chips. Ianoba biscuit. Pencil. Sabon. Rimchaksoa jang·satai angni gitalgipa video-na. Anga me·jalo dokanchi re·angaha, dakemang bosturangko ra·baha. Dakemang mitam bosturangde bon·angpilaha. Me·jalo anga video tariatna man·jaha. Dake anga da·o alamala mesokatna angni bosturangko, iarang niangaibo. Me·jalo anga mitam sabonrangko ra·baha. Ia Ariel sabonrang, Oceanrang. Ia. Iarangba sabonrang. Iarangsan angni bosturang. Bang·ja. Anga rack-rang dongja, nike bosturangko ra·na gitaba biap dongja. Donna gitaba anga ja·mano rack-rangko tarigen. Nike bosturangko donchakna gita almilasan tangsa tariaienga. Bosturangko donchakna gitaba. Ia, da·o anga a·palchi ia sararangko itrokanggen. Iarang jabolrang donga. Da·alde almila ka·sintenga. Dakpile ding·angjaengahakon. Mikka waani gimin haida ding·genma ma·sija tangsalrango. Iarang mirang ong·beengaha. Anga ia sararangko itrokanggen da·o. Jabolrara sajok.